Sechsts Kapitel. Im Brästeneck schiffet's. Eigentlich hiette se ja hüt wölle go grätle u go brilliere. Aber wil dr Borschte-Peter no nìt ohcha isch ind wil's g'schuffet het wie üs Chüble, sau sie hit daheim blibe und hei stätt dasse Schwinsfisch und Chalbshärdöpfel gmacht. Dr Döpfli-Dinu het grad e foini Siisse gmacht und dr Brästehousi het derwile mal eis abgschnuufet. Chach, hat er gmecht, und denn het er gmeint: Mir hei d'Batterie vergässe. Jetz chöi mer no mol a Lide goh. Stimmt, het Döpfli-Dinu gwortantet, aber solang no sie schaffet, blibe mir wohl gschedier no daheime, und zudem hun i Hunger. Do het du d'Brästehousi ou nìt mü angers z'säge ghu assert emne Mchach. Dr Borschte-Peter aber isch scha gànz i dr Niichö gsi und isch vo obe bis unge niss gsi vo dem heftige Schaff. U wo er du de d'Brästechrache im Hirozont gseh het, het er uf sim einte Bei ufo amegumpe und hut lett gmöket. Gùnz latt het's gschiffet u brieschet. Ghiert het ne nömer.